Naimbag balamyo kapuso, Mannalon iti probinsya di Abra nga suspect ti panakapapatay ti pada na Mannalon. Natiliwan ti agkakangato ti kalibre na paltog ken narway a bala. Report manipod ken ni Bridget Mayo. Insigida ang iwaya ti operasyon ti pulisya ti Villaviciosa. Apaman ang nakaawat dati impormasyon nga gikikot ti paltog ti Mannalon ani Arturo Dangatag alias Dangolo iti Minatayan. Na tiyempuan da nga igem na ti 2 kalibre ti paltog. Di muna nagresisto na. Tried to evade. Nag-evade so na pag nakita na rin yung police. Nakumpiskar ti garand rifle, kalibre 45 ken 80 ket 8 a bala. Ni dangatag ti sospek iti pamaltog ti pada na Mannalon iti Setyembre 2013. Ti sospek ken biktima ti nagiinom iti kalapawda iti barangay Apapaya. Adda ti saan da nagkinawatan a nagtennag ti pamaltog. Pinaglikudan ti sospek ti alegasyon ken kuana apam mapatay. Ngem inadmitir na aku kuana dagiti paltog. Kangan paltog na jay. Nya garo tinanan. Pag makatangod na awid yung na. Malaksi di ti kaso ang murder. Napilaan pa iti kaso nga illegal a panagikot ti paltog ken bala ti sospek.